Tuni in ah Pasian thu le la khatvei kikum kik thei ding hi man. Tuni a kikup ding thu pen bang thulu hiam cih leh thukhenna lungdam thu cih thu tawh tuni in ah kikum ding hi hang. Bang hanga thukhenna i cih pen lungdam huai hiam cih thu pen kikum ding hi hang. Leitung a mi tampi takte in ah thukhenna i cih tak ciangin ah kilau mahmah hi. Mi khat bangin hong khe ding, tayayong bangah kimu ding, court bangah kimu ding hi leng kilau mahmah a, bang gen ding, bang ci dawn ding i lau mahmah tak ciangin ah thukhen mang khawng kikawmin i thubawlna ahih kei zong mi hong khiatna khat peuhpeuh ah i gualzawh nadingin sum tampi tak bei a, ei tanga hong dinsak ding mi khawng kawl tua bangin ah kigamta hi. Ahi hangin ah hih Pasian thu le la tawh i ngaihsut tak ciangin ah hih thukhenna i cih pen lauhuai hiam? Pawlkhatte bang hih thukhenna i cih pen lauhuai mahmah ding cih khat tawh amau lai cianga thukhenna bang om kenteh cih khat tawh mate. Tua bangin a mi tampi takte thukhenna om lo ding cih khawng a gen zong om a, thukhenna pen a taktaka lungdamna thu tawh a kizopna pen tuni in a gen ding hi hang. Thukhenna a om hangin a eite suahtakna ngah ding a, thukhenna a omna hangin a eite lungdamna thugenna pen a khiatna om ding hi cih pen tuni in siangtakin a i muh theih nang tuni in a kikum ding hi hang. A masa pen in a Topa kammal i bulphuh Lai Siangtho mun sim pak ni. Amah nakpi takin kiko a, Pasian kihta unla, amah phat un. Ama thukhen hun hong tung ta hi. Vantung leitung, tuipi le tuinak khempeuh a bawlpa bia un, ci-in a hi ta. Mangmuhna lian 14 tang 7na ki-at ahi hi. Takah Topa lau un. Tak ciangin a bangci, give glory to him ci, amah pahtawina pia un. Bang hiam cih leh hun hong tung ta ding hi. Vantung leitung le tuipi tuinakte a piangsak Topa phat un la, amah bia un cih thu pen hi takah Mangmuhna lian 14 tang 7na hong ki-at ahi hi. Thukhenna hun hong tung ding hi cih pen Mangmuhna sungah siangtak gen hi. Tua hun tak ciangin ah hih vantung mite in ah amau i tangko i cih tak ciangin ah vantung mite in ah tu laitak mahmah in zong lungdamna thu i genna ah vantung mi a tamzaw, vantung mi tampi takte in ah ei mihingte nasepna Kha Siangtho tungtawnin ah vantung mite i panpihna tawh eite in ah lungdamna thu i tangko a, tua vantung mite mahmah in zong eite tha hong pia a, na Topa Pasian uh kihta unla pahtawina pia un ci-in ah eite tung gen tak ciangin ah bang i kigin ding kul hiam cih leh a hun hong tung ta ahih manin ah eite in ah Pasian bia a, Pasian pahtawi a, amah kihta i om ding thupi hi. Hih kihta i cih tak ciangin ah bang hanga kihta kici? Kihtak ding a dawi kihtak banga kihta ding maw, sikha kihtak banga kihta ding maw, hi lo a. Kihta i cih tak ciangin ah Pasian tawh i kipawlna i lah nading cih thu hi. Pasian kihta un cih tak ciangin ah Pasian tawh nang kipawl maw, ahih kei leh Satan tawh kipawl maw cih pen a cihnopna hi lel hi. Kihta un i cih tak ciangin tuni in ah na lungsim khentat ding. Kei Pasian tawh ka kipawl hiam, Satan tawh ka kipawl hiam? Tua kihtakna le Pasian zahtakna le Pasian pahtawina a neite pen Pasian sungah omte hi a, tua pen Pasian i kihtak manin ah Pasian tawh a kipawl hi hang. Tua kipawlna lahna hi cih pen hi tak gen ahi hi. Hih kihta un cih tak ciangin ah eite in lau ding cih bang hi lo a, Pasian bia ding a, ama tungah lungdamna nei ding a, ama tungah lametna nei ding hi hang cih pen hi ta Lai Siangtho sung gen nuam ahi hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungin ah hih thukhenna i cih pen good news, thuhoih hi. Bang hanga thuhoih hiam cih pen en toto lai leng. Bang hang hiam cih leh Pasian i itna pen eite i upmawh, eite i telzawh sangin ah na lianzaw mahmah a, tua itna in ah eite pen bel suahtakna hong pia ding hi cih pen eite in i tel man ahi hi. Tua manin ah Pasian kihta un i cih tak ciang Pasian tawh kipawl ta un ci-a warning hong piakna hi a, theihsakna hong piakna hi a. Tuni in ah Pasian tawh i kipawl nak leh, Pasian lamah i pan nak leh, tua i kihtakna pen Pasian tawh kipawlna hi. Pasian itna in ah eite suahtakna hong pia ding a, hih thukhenna dingin ah eite in ah hangsan takin ah Pasian lamah i din ding cih hong gen nopna hi. Kihta un cih tak ciang Pasian lamah hangsan taka ding ding, ama lamah pang ding cihna hi a. Tua bangah i pan nak leh Pasian i itna in ah i mawhna khempeuhte Pasian hong maisaksa mah bangin ah, Jesu in ama sisan tawh hong maisaksa mah bangin ah, tua banga hangsan taka ama lamah ding khempeuh Topa Jesu in a itna tawh, a sisan tawh tatsa mite amah tawh gualzo khawm dingin ah tua thukhenna hong zawn hi cih pen tuni in ah i tel ding thupi mahmah hi. Thukhenna i cih pen good news hi. Thuhoih hi, lungdamna thu hi cih pen tuni in ah i tel ding thupi mahmah. Thukhenna le gospel i cih pen koi bangin ah eite in ah mu thei ding hiam cih i et tak ciangin ah, hi takah Salan a lian 51 tang 2na sungah koi bangin a gen hiam cih leh, hih Salan siapa in ah ka mawhna, ka siangtho lohna khempeuhte nangman hong sawp siang in ci-in ah, hi takah na gen ahi. David in ah bang hanga Pasian tungah nong sawpsiang nading le hih ka mawhnate nong lakkhiatsak nading ci-in ah Salan 51 tang 1na sungah na gen hiam i cih tak ciangin ah David in ah Pasian in ah ka mawhnate hong maisak thei ding hi cih pen a man tel lua ahih manin ah Salan a lian 51 tang 2 panin ah tang 3na sungah aman Pasian in ah a mawhnate maisak lo ding ahih manin ah Jesu i maisakna pen aman a tel theih nadingin ah kitelcian nadingin ah Pasian kiangah hih a mawhnate a maisak nadingin ah a ngen na hi hi. David in ah hih takah Salan 51 tang 4na sungah bang na gen hiam cih leh Pasian in ah a kam tawh hong genkhiat a thu hong khen tak ciangin ah eite pen mawh nei lo hi pan ding hi hang cih pen hih tak kimu thei hi. Pasian in ah thu a khen matengin ah eite pen siang gen in ci leng hih mawhna kol sungah, mawhna leitungah a kiom ahih mah bangin ah Satan khut sungah a kiom hi a, Pasian in ah no mawh nei nawn kei uh ci, ci-a hong paukhiat a, Pasian in ah na khempeuh gualzawhna a neihna, na khempeuh tungah gualzawhna, Satan tung mahmah gualzawhna a neihnate hong theihsak a, eite in ah i muhkhiat tak ciangin ah suahtakna ngah a, Pasian mai-ah genbangna nei lo ding hi hang cih pen hih takah hih Salan 51 sungah a genna thu pen hih thukhenna thu tawh kisai hi ci-in ah hih takah kimu thei ahi hi. Jesu in eite mawhna hong sawpsiangsak ahih manin ah tua hong sawpsiangsakna hangin ah eite gualzawhna i neihnate eite in i phawk kikkik a, tua hong sawpsiangsak mawhna khempeuhte hangin ah tua thukhenna mantak a hong kikhen tak ciangin ah tua thukhenna panin ah siangtho taka suakta thei ding hi hang cih thu kimu thei hi. Hih gospel thu i cih pen thukhenna om lo in ah man thei lo ding hi cih pen hih tak kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh hih gospel thu in ah i mawhna mai theih nadinga na hong sem a, Pasian sungah i kip theih nading le gupkhiatna i ngah theih nading, gupkhiatna i kiciat theih nading hih gospel thu in ah thu hong hilh a, tua khit tak ciang hih gospel thu en i san tak ciangin ah eite pen bangci Pasian mai-ah i din tak ciangin ah tua thukhenna in ah eite hong suaktasak ding a, gualzawhna hong pia ding hi. Tua manin ah hih gospel thu in ah tua thukhenna suahtakna i ngah theih nading hih gospel thu pen a kisam ahi hi. Hih Jesu in ah ama i hong gupkhiatna, a nuntakna hong piakkhiatna pen aman hong lak a, eite mawhna hong maisak pa hi a, Pasian in ah thu mantak a khen a, Pasian in ah hih i mawhna khialhna, leitung a om mawhna khialhna, Satan i hong piakkhiat, Satan i hong hawmkhiat ahi hih mawhnate khempeuh pen Pasian in eite adingin ah hong phisinsak hi, mate hong gualzawhpih hi cih lahna hi cih pen hih tak kimu thei. Thukhenna a om tak ciangin ah gospel i genna thu, bang hanga gospel gen, eite in ah mawhmaina kisam. Bang hanga gospel gen, eite in ah suahtakna kisam. Bang hanga gospel gen, eite in ah tawntung nuntakna le vangliatna le Pasian kiangah eite i tun theih nading, gualzawhna i neih theih nading pen hih gospel thu in ah eite hong theisak a, tua thukhenna a om tak ciangin ah dawimangpa tawh a kisai mi khempeuhte in ah, amaute in ah amau mawhnate mu in ah, leitung khempeuh in ah Pasian in ah hoih hi, Pasian thukhenna man hi ci a muh theih nang hih thukhenna pen a kisam ahi hi. Tua manin tuni i theih ding a bang hiam cih leh hih thukhenna om kei peuhmah leh dawimangpa in ah ei teng khempeuh pen bang ka mi hi ci-a hong gengen nuam lai. Tua manin ah Mangmuhna lian 12 tang 10 sungah a gen, dawimangpa pen eite hong mawhsak pa hi den ahih manin ah leitung mi khempeuh, Pasian bawlsa mi khempeuh in ah hih thukhenna panin ah dawimangpa man lohna hong muh nading le tetti ahih theih nading a Pasian in ah hih thukhenna pen a tuam vilvel in ah hong koihna ahi hi cih pen tuni in ah i theihsa ahi hi. Tua leh hih thukhenna, kumpite thukhenna tawh kibang ding hiam, ahih kei leh Pasian thukhenna pen amah i hehpihna tawh koi bang kizom hiam cih pen hih takah Salan lian 62 tang 12na sungah ki-at a, hih takah Salan siapa in koi bang a gen hiam cih leh, Topa aw, kei pen nang i hehpihna tawh kisai hing. Tua manin ah Topa aw, ka sep ka bawlna, kei i nuntakna sungah na hong sem in, ci hi ve. Bang hang hiam cih leh hih na hehpihna tawh kei nuntakna na hong sem in, kei nuntakna na hong sem in, ci-in ah hih takah Salan 62 tang 12na sungah na kigen hi. Tua manin ah hih justice cih ciang thumanna in ah bang hong gen hiam cih leh, takah Roma lian 6 tang 23 sungah bang na gen hiam cih leh, the death of those who have broken God's law, ci. Hih in ah Pasian i thukham a nialte, Pasian thumang lote i sihna pen bang hang hiam cih pen bel hong theisak ding hi. Maw? Tua manin ah hih takah thumanna i cih tak ciangin a man khat om hi cih pen i tel theih ding thupi hi. Mate, a man khat om ahih manin ah hih a man lote i nasepna pen i tel theih nading tua pen kisam mahmah hi cih pen hih takah Roma lian 6 tang 23 khawng tak ciang Johan masa lian 3 tang 4na sung khawng kimu thei hi. I cihnopna, hih thumanna le cihtakna Pasian, eite hong gualzosak Pasian, Eite hehpihna le gupkhiatna hong pia Pasian ci-a i cihcihna a hang pen bang hiam cih leh Topa pen thuman ahih man hi. Topa in thu nei a, amah i thutang, amah i zia le tong om hi cih pen i lahna hi. Tua pen tuni-in ah Topa in ah thuman thutang nei kei leh, mate, Topa in thukham nei kei leh, amah i principle, amah i ki-ukna dan om kei peuhmah leh dawimangpa in eite pen mawhsak ding maw ka ve. Pasian kiang bang ci ding hiam cih leh, nang koi banga uk na hiam, koi ah hiam? Ahih kei leh hihte siang hi na cihna, bang thu tawh nang siang ci na hiam? Bang thu tawh nang a mawhna maisak hi ci na hiam? Hih thumanna i cih tak ciangin ah tua pidan khat a om kei leh dawimangpa in ah a ut bangbanga eite pen ka mite hi ci-in ah hong gen ding hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian in ah ama dinga pidan le ama dinga thukham a Lai Siangtho sungah hong gelhte pen om kei peuhmah leh eite pen tua thukhenna ahi zongin ah eite pen Pasian kiangah eite gualzawhna ngah thei lo ding hi hang. Bang hiam cih leh dawimangpa pen eite hong mawhsak den pa ahih manin ah nang koi bangin ah hih mite siangtho hi ci na hiam? Bang mawhna nei hi ci na hiam ci-in ah Topa kiangah dawimangpa in ah kawk dinga, hihte pen ka mi hi ci-in ah Topa kiang panin ah ei khempeuh pen aman hell sungah a sikhawm dinga eite hong zawn ding hi cih pen hih ta Lai Siangtho sung kimu thei hi. Tua manin ah Pasian in ah ama thukham pen motbeisak mawkmawk thei lo. Kalvari mual tungah hong sihna zong bang hang si hiam cih leh ama thukham bei lo ahih manin hong si hi mawk hi. Tua pen i tel mahmah ding thupi hi. Ka gengensa mah bangin ah Pasian ten a thu khelkhel thei, a ut bangbanga khel ziauziau hi leh pen Jesu nangawn zong vantung pana hong pai a, mihing banga hong si a, a nuntakna hong piak kul lo ding hi ve. Vantung pana amau Pasian hi ung e, ko a vanglian pen hi ung ci-a amau a thu khempeuh khel ziau leh zong dawimangpa pen khat nih thum ci-a that ziau leh zong a ngai ve. Ahi hangin ah i Topa Pasian pen itna a lak nuam. Leitung bup ah bangzahta mite in langpan ta leh mi khempeuh in ah Pasian pen itna hi, a thukhenna man hi cih leitung khempeuhte theih ding deih ahih manin ah Jesu in ah a thukham neih mah bangin ah, vantung a thukham neih mah bangin ah leitung pian ma pekin ah tuuno si ding hi. Mihingte hong mawhkhak zenzen leh a gum dingin ah hih tuuno si ding hi ci-a Peter sung ahi zongin ah a ki-at mah bangin ah Jesu pen hong pai in ah, Pasian thukham palsat lo ahih manin ah Jesu pen hong pai in ah mi khempeuhte ading si hi. A thukham kikhel mengmeng lo ahih manin ah Jesu nangawn hong si hi. Tuni-ah i ngaihsut mahmah ding bang hiam cih leh Pasian thukham pen kikhel lo ahih manin ah tuni-in ah tua mawhna sungah na om a, na kisik lo a, Jesu sisan tawh sawpsiangna na ngah kei leh tua thukham pen a kisia ngei lo leh a bei ngei lo ahih manin ah tua thukham in hong man leh Jesu nangawn zong si ahih leh nang pen na sih kul ding hi. Jesu in ah gualzawhna tawh hong tho cih tak ciang Pasian Tapa ahih manin amah mawhna khat zong neng zong a bawl lopi a, eite mawhna puapa ahih manin ah amah pen hong thoto kik a, Pasian ahihna mah tawh amah hong ding kik a. Ahi hangin ah tuni-ah leitung mite ei mawhna sungah kia ta. Tuni-ah Pasian thukham palsat in ah kisikna nei lo, Pasian tawh kilemna i neih kei ngeingei leh Jesu nangawn zong, Pasian Tapa nangawn zong amau thukham bawlsa hangin ah laih thei lo ahih manin ah Jesu pen Kalvari mual tungah singlamteh tung hong si a, tua pen mawhna hanga si ve, eite mawhna hanga si. Tun nang zong na mawhna hanga tuni-ah hong si lecin na mawhna pen om suaksuak ding ahih manin ah nang pen Jesu bangin a thokik ngei lo ding hi teh. Tua na mawhna hangin ah si paisuak ding a, dawimangpa tawh thahlupna thuak ding hi teh cih pen hih ta Lai Siangtho sungah siangtak a kimu ahi hi. The wicked, mawhneite pen bel thukhenna thuak ding a, amaute i sep bangbangin ah amau thuak ding hi cih pen hi takah a Mangmuhna lian 20 tang 13na sungah zong kimu a, "Who transgress the law will be condemned," ci ngiat e. Pasian thukham a palsatte khempeuh in ah condemnation, amaute in ah bawlsiatna le amaute in ah sih tawntungna le suksiatna om ding hi ci-in ah hi takah Mangmuhna 20 tang 15 sung zong siangtak a gen ahi. Tua leh eite in ah tua thukhenna pen om ahih manin ah Satan nangawn zong a si ding hi ta hi. Thukhenna om kei leh Satan zong pen si ngei lo ding, amah pen tawntung sihna ngah ngei lo ding. Tua manin ah thukhenna a om ciang bekin ah Satan hell sungah kikhia ding ahih manin ah, tuni-in ah Satan in ah amah tawh kikhia khawm ding, thukhenna om ding cih thei lua ahih ciangin leitung mi khempeuh pen ama lam a pha ding hong zolzol ai, hong zolzol. Bang hang hiam cih leh thukhenna om ding ahih manin ah amah pen degree kichiah ta ding. Degree kichiah kei hen la, hih banga leitung om suaksuak leh dawimangpa zong pen amah a nungta ta ding hi lel ai ve amah pen. Maw, ama nuntak banga nungta ding ahih ciangin ama dinga bangmah lauhuai lo. Ahi hangin ah dawimangpa tuni-ah amah pen meikuang sungah, hell sungah kikhia ta ding cih, thukhenna om ding cih thei ahih manin ah, tuni-in ah amah lau ahih ciangin bang ci, Lai Siangtho sungah humpinelkai bangin ah hawk den in ah kua ne ding ka hiam ci-in ah ei gei-ah hong vakvakna pen bang, thukhenna om ahih manin ah, dawimangpa lau ahih manin ah amah tawh thukhenna thuak a, a si tawntung dingin ah eite hong zawn hi cih pen hi takah kimu thei hi. Satan transgressed the law of heaven. Vantung panin ah hong paikhiatna zong Pasian thukham palsat ahih manin ah, Pasian tawh a kiciamna palsat ahih manin ah amah le amah a kilawn kha hi a, tua mawhna gu hangin amah vantung panin ah hong kia kha hi a. Tua pen mi pawlkhatte in i telkhialh mahmah, Pasian lot khak hi zenzen lo hi. Kiciamna khat i neih khit tak ciangin ah en i palsat le ei le ei a kilawn kha hi lai lai ve. Ei le ei i kiciangtanna hi lai lai ve. Pasian lot khak zong hi tuan lo. Pasian in ah eite peuhmah pen hell sungah hong puak ngei lo ding. Ahi hangah ama thu sungah bang ci, mawhna neite pen hell sung tung ding. Tua manin ah tuni-in ah Pasian in eite hong bawlsia lo ding. Hell sungah i kiat leh, hell sungah Satan tawh i kiat leh zong Pasian bawlsiatna hi lo tua pen. Pasian i hong thahna hi lo. Pasian i hong bawlsiatna le Pasian i hong simmawhna hi zenzen lo a, Pasian in ah a thu a la, amah tawh omkhop nading thu vai khempeuh pen Lai Siangtho sungah hong at khin a, dawimangpa zong pen thu khempeuh gen a, ahi hang mah kisik nuam lo a, Pasian mah langpang tantan, Pasian i kamciam pel in ah amah paikhia ahih manin ah amah le amah hell sungah a pai ding hi lai lai ve. Mihingte zong tua dan mah hi tu-in ah. Pasian thu le late tu-in ah hong kihilh. Pasian thu le late tu-in ah hong kihilh, Lai Siangtho sungah tua ci, Pasian zia le tung tua dan hi, Pasian deih loh tua dan hi, hong kigengen, hong kigengen a, tuni-in ah hun bei, hun nunung tak ciangin ah, hih thukhenna hong tun tak ciangin ah, dawimangpa hell kia ding, mimawhte, Pasian langpangte hell sung kia ta ding hi ci degree hong kiciah tak ciangin ah, eite pen zong hell sungah i pai kul ding a, tua pen Pasian bawlsiatna hi lo a, Pasian i hong thahna zong hi tuan lo. En hih thuciamna sungah ei om lo i hih manin ah, ei pai nading lampi ah ei a tawn hi lel hi hang cih pen Lai Siangtho sungah siangtak a gen hi. Tua manin ah Pasian pen mawhsak ding lo. Tu-in ah Satan pawlpi cih pawlkhat, Pasian thu um lote in bang mawhsak hiam cih leh, hell cih khawng pen Pasian in ah eite hong simmawhna hi ci mawk ahi ve. Maw, tu-in Satan pawlpite bangin ah a doctrine bang hoihsak zawzen. Pasian om manin ah eite in ah hell sungah kia ding i hih manin ah, hih Pasian pen eite in ah i langpan ding hi ci mawk uh e. Maw, hih hell i cih khawng pen, hih a hoih lohna mun tung ding cihte khawng pen, ei hoih loh mana ei a tung ding hi lel ahi ve. Pasian i bawlsa, Pasian eite dan hong piakna cih zong hi tuan lo in ah, ei i hoih loh mana ei kia ding, ei hang mahmah in ah ei a kia ding. Tua pen tu-in ah Satan in ah leitung mite hong khem a, mi ngawhngawh, mi ngawhngawh, Satan nangawn in zong mi ngawhngawh, mi ngawhngawh, Pasian ngawh. Tuni-in ah hell sung i kiak khak zenzen in zong i ngawh ding kuamah om lo. Ei hangah ei a pai hi lel ahi ve. Pasian ei hong puak zong hi tuan lo. Pasian in ama principle, ama i sikan, ama i thukham khempeuh om khin ahih manin ah tua i palsat a, Jesu sisan tawh sawpsiangna i nget lo a, i kisik lo a, tua bangah i nuntak suak leh hell sungah pai ding cih zong ei utna tawma a pai hi ta ve, Pasian khiat zong hi nawn lo, ei lampi en a sial hi ta cih thu pen tuni-in tel mahmah ding thupi hi. Tua leh thukhenna eite in ah lametna koi bang ngah thei ding, koi bang ngah thei ding hiam cih leh Pasian i hehpihna le Pasian i nuntakna hong piakna mah tawh eite in ah tua teng panin ah suahtakna ngah thei ding hi hang cih pen hi takah Efesa a lian 2 tang 4 pan a tang 5 le James a lian 2 tang 13na sung khawngah, we just have to accept him as our Savior. Topa Jesu Pasian pen eite i gumkhiapa hi ci-in ah i sannak ah, i pomnak le ama i khekhap zui in ah, Topa nang nung zui ning, dawimangpa nung panin ah nang nungah hong zui ning ci-in ah amah nusia lo a i om leh ama hehpihna in ah, ama nuntakna hong piakna eite adingin ah gupkhiatna hong pia a, tua pen in ah eite thukhenna ah ama lamah eite pha ding hi hang cih pen hi tang gen ahi. Tua manin ah hih mawhna i neih tak ciangin ah, khialhna i neih tak ciangin ah Jesu bek in ah eite adingin ah mawhmaina hong pia thei. Jesu bek in ah eite tanga dingin ah Pasian tungah hong kohsak thei a, hih ka tapa, hih ka tanu pen mawh nawn lo hi ci-in ah Pasian mai-ah Jesu dingin ah eite tang dingin ah aman hong ngetsak tak ciang bek in ah eite mawhmaina kingah thei hi. Eite nuntakna i gensa mah bangin ah eite i hoihna le eite i dikna hang peuhmah hi lo a, eite pen mawhna sungah kia khin. Ahi hangin ah Topa Jesu i pomna hang le i itna hang le ama thu le la sungah nuamsa, amah poma i omna hang bek in ah Jesu in ah hih ka mi hi hong cih tangial le i mawhpipi mah, leitungah Satan tawh sikhawm ding kim lai pen Jesu in ah ka mi hi a cih tak ciangin ah ama hoihna hangin ah eite pen hoih hong tangsak a, ama hoihna hangin ah, hong itna hangin ah eite pen tua thukhenna pana suakta ding hi hang cih pen hi takah Lai Siangtho sungah siangtakin ah kimu thei ahi hi. Thukhenna pen koi banga kimu thei hiam cih pen hi takah Lai Siangtho sungah at leuleu a, Daniel a lian 7 tang 26na sungah koi banga ngan hiam cih leh, Daniel sungah a muhna hi court i cih pen tua thukhenna mun, thukhenna mun sungah mi a tute hong mu a, tua thukhenna sungah a tute khempeuh in ah Satan ukna pen lakkhiat ding, Satan ukna pen hepkhiat ding in ah hong vaihawm a, Pasian thukhenna sungah a tu khempeuh, mi siangthote khempeuh in ah hong pai lai ding hun khempeuh ah a tawntung tawntung ah hih ukna khempeuhte pen a bei nading in ah thukhenna om hi ci-in ah hi takah Daniel in ah hong mu hi. Daniel in ah Pasian i thukhenna cih pen hi takah Daniel 7na sungah siangtakin hong gen a, aman zong ama i mangmuhna ah na mu hi cih pen hong gen hi. Hi takah Daniel 7 tang 9na bang na gen hiam cih leh, God begins the judgment seat on the throne of fire ci. Pasian in ah ama i tokhum tungah, meikuang tokhum tungah, meikuang cih tak ciangin ah bang hiam cih leh thukhen ding, a hoih lote haltum nading thukhenna hi mawk e. Tua takah tu hi ci-in ah Daniel 7 a neu 9 sungah kimu a, a neu 10 sungah bang na kimu hiam cih leh, millions are attending the judgment and the book are open. Million, mi tampi tak, million, million awn mak tampi tak, mi siangtho le mi khempeuhte in ah tu dimdem in ah tua takah Pasian in ah laibute hong hi ci-in ah hi takah Daniel 7 tang 10na kimu a. Tua takah Jesus attends the judgment as our representative. Tua takah Jesu pen eite lamah hong pangsak ding thukhenpa, eite lamah hong dimsak ding, eite lamah i hoih lohna khempeuh pen ka sisan tawh ka sawp siang a, ka mi siangtho aman a mawhna hong pulak a, kei tungah mawhmaina hong ngen hi ci-in ah eite a dingin ah aman tua court sungah, thukhenna zum sungah eite a dingin ah hong ding ding hi cih pen hi takah Daniel 7 tang 13 sungah kimu a. A tawpna Jesu in ah dominion, Satan in ah leitung a ukna panin ah Jesu in ah tua ukna khempeuh ngah in ah Pasian i gam khempeuhte Jesu khut sungah hong tung hi ci-in ah hi takah tang 14na sungah kimu a. Tua khit tak ciangah the judge orders the destruction of the wicked. A tawpna the judge, thukhenpipa Pasian in ah hih mi siangtho lo khempeuh, a kisik lo khempeuh, Jesu lamah a pang lo khempeuh, Jesu sisan a um lo khempeuh, Jesu a pom lo, Jesu um lo khempeuhte pen thukhenna nei hi ci-in ah takah Daniel 7 tang 26na kimu a. Tua khit tak ciangah Jesus gives his kingdom to people. Tang 27na sungah Pasian in ah thukhenna hong neih khit tak ciangin ah mi hoih lo khempeuhte pen suksiat mang dingin hong kithukhen a, mi hoih khempeuhte pen Pasian in ah ama i gamah a luah dingin ah mi siangtho khempeuhte thu pia hi ci-in ah hi takah kimu hi. Hih thukhenna bang hanga kisam hiam cih leh hih a hoih lo khempeuhte i a tawp nadingin ah thukhenna kisam hi. Tua manin thukhenna om kei leh dawimangpa in ah kei ka khelhna bang ahi a hong ci ding hi ve. Maw, kei ka khelhna bang ahi a, dawimangpa bek kisusia thei cih bang om lo. A dawimangpa bek simtham a, Saddam Hussein a kisuksiat dan a, Saddam Hussein pen tui sungah a kikhiat dan a, simtham a kisusia, kithukhen cih bang om thei lo. Dawimangpa in ah tu laitakin ah zong ama nasepna, ama khialh lohna mah a gengen ahi ve aman zong. Leitung mite in ah i upkhak leh ama nungzui ding kihi a. Dawimangpa mahmah in zong amah pen khial lo kisa. Maw, khial lo kisa ahih manin ah, ahi hangin ah Pasian mai-ah khial cihtak khial ahih manin ah, tua Pasian in ah tua evil, tua a khial ahi, a mawh ahi, a gilo ahi dawimangpa pen a beisak nadingin ah thu hong khen kul hi. Tua manin ah hih thukhenna om kei leh dawimangpa zong cikmahna si ngei lo ding. Tua thukhenna om kei leh. Tuni-in ah eite khat pen mawh nei hi ci-in ah hong kisutsuai leh, mi na gu hi ci-a hong kisutsuai henla, mi khat in hong khia leh thong sung hong kikoih pak thei ve. Na gu a, na gu zong gu, na guk le na guk loh pen hong kimu lo ci mai ni, hong kisutsuai a, hong kikhia ahih ciangin thong sungah na pai phot kul, thong sungah na om phot kul. Ahi hangin ah na guk le na guk loh pen tayatu ci khat cial a, mate hoihtaka na case en kik a, CCTV khong en a, nang pen khial lo na hih lam pen tayatu ci pa a lian penpen in ah khial kei ei ci-in ah hih taya zung sungah, court zum sungah, thukhenna zum sungah a ci ngiat tak ciang bangin ah nang pen tua thong sung pan a paikhia thei na. Tua mah bangin leitung mite zong ei pen Pasian mai-ah zong eite pen siangtho khin, Jesu hong gupkhiat khit hi mah ta leng eite pen hih Satan thong sungah a kiom lai a ve, hih leitungah mawhneihna sungah. Ahi hangin ah tu-in ah bang kisam, hih thukhenna a om tak ciang bangin ah Satan in ah ama khialhna pen khial ing hong ci pan ding a, Lai Siangtho sung gen mah bangin leitungah mi khempeuhte na khukdin in ah Topa na thukhenna man hi ci-in ah, tua a cihna Satan le a pawl khempeuh, Satan le a vantungmi khempeuh in zong Topa na thukhenna man hi cih court room sungah, thukhenna sungah mi khempeuh a cih ding pen Topa in ah tua hun pen ngak a, tua hun tak ciangin ah Satan in zong ama mawhna kithei ding a, tua a kithei a, Topa nang i thukhen dandan in ah thuak ning ei a cih tak ciang bek inah Pasian inah hell sungah a khul ding hi pan hi ve. Satan inah letkhan lo peuhmah inah Pasian in khul nai lo. Tua maninah Satan a mawhna a theihsak nadingah hih thukhenna kisam a, leitungah mi khempeuhte zong bangzahta i man hanginah, bangzahta i piangthak hanginah, bangzahta Pasian i up hanginah Satan inah ama i omna dominion, ama i ukna sungah eite ki-om a, hih ama ukna sung leitung sih theihna, man theihna, mate, nat theihna, haksat theihna, tua sungah eite om a, ahi hanginah Pasian inah hih sung pana hong lakkhiat nop tak ciangah thukhenna tawh, mate, hih ka mite pen kei a hi, amau kisik inah kei lamah hong pang nuam a, ka thu khempeuh zui nuam a, ka thukhamte zui nuam a, kei tawh nungta nuam ahih maninah hih takah amaute inah ka sisan tawh ka gupkhiat mite ken amau pen a manna ci-inah Jesu inah eite tanga dinga Pasian mai-ah hong dinsak hi. Tua mah banginah Satan le a pawlte zong pen tua dan tua dan hanginah khial hi cih pen a kisongphiat tak cianginah, a kithukhen tak cianginah Satante zong ama pawlte, a thu umte, mate, leitungah zong ama thu um tam mahmah ding, tuate tawh lungnuam tak le thukim takinah amau zong hell sungah pai kul a, Pasian mite zong Pasian gam luah dinginah Jesu tawh a tawntungah kimangkhawm ding hi cih pen hi takah siang takinah Lai Siangtho sungah hong gen ahi. Tua takah thukhenna mang om a, tua pen bel hi takah Johan in zong hong mu ahi ve. Hi takah Mangmuhna lian 4 tang 2 sungah bang na mu hiam cih leh Johan inah, kei inah Kha Siangtho tawh ka gim a, kei inah ka et kawikawi leh vantungah Pasian tokhum om a, tua Pasian tokhum, thukhenna tokhum tungah a tu Pasian ka mu hi ci-in ahi. Mangmuhna lian 4 tang 2 sungah kimu a, John inah a muh tokhum thukhenna pen bel mate nasia mahmah hi ci-inah na gen a, Mangmuhna lian 4 tang 1na pan a tang 3na sungah Pasian, Pa Pasian inah tua thukhenna tokhum tungah tu a, tak cianginah tang 4na sungah bang na gen hiam cih leh upa 24 i cihte pen kuate hiam cih leh Pasian i siampite, Pasian sungah a citaka, Pasian na hoihtaka a sem, tua teel, tua mite inah tua thukhenna pen man maw man lo maw cih pen a sit dinga upa 24te zong om hi ci ahi ve. Tua upa 24 sungah kuate pai hiam cih leh Pasian teeltuam pawlkhat ahi hi. Mihingte sung paninah vantung a kai hi. Mosi te pawl tak ciang, Enok te pawl tak cianginah Topa Jesu a thawh tak cianginah vantungah a kah tua mi siangtho pawlkhatte tak cianginah special taka Pasian muan mahmah mi upa 24te thukhenna a man le man lo cih a huh dinginah tua takah tu hi ci. Tua bangah Pasian i thukhenna a kipat tak ciang Pasian i awte, Pasian i vang pen bel bang ci. Hi takah kek kia bang a tak cianginah tang a, tua takah pen Pasian i thukhenna pen a lipkhap huai mahmah hun hong om hi ci-inah hi takah Mangmuhna lian 4 tang 5na sungah ki-at ahi hi. Tua takah the witnesses appear ci a ve. Witnesses cih tak cianginah a teci dingte zong pai hi. Tua teci dingte pen kuate hiam cih leh the cherubs represent the angels. Tua tecite pen kuate hiam cih leh Pasian vantung mite hi a, tua vantung mite inah Pasian mite leitung a om laitakinah Pasian mite i nuntak dan, Pasian mite i amau i cihtak dan, tuate inah hih pa pen thu hong kikhen tak cianginah, uma kei bang pen dawimangpa in mawhsak a, kei pen tua ci, tua ci, tua ci hi, tua ci hi, mate, amah ci-inah dawimangpa peuhmah inah i kikhelnate pen aman seih unsa lo, aman lunglut lo ahih manin, ahi hang vantung mi hong cing vantung mite Kha Siangtho inah pen eite ading tetti cih tak ciang eite thungetnate, eite kikonate, Pasian tawh i kizopnate khempeuhte pen amau tetti dinginah hong dinpih a, mate, amah man mah hi, amah kisik mah hi ci-inah, mate, tua takah vantung mite, i vantung mi hong kem, i vantung mite tuate inah eite adinginah tetti hong ding ding hi. Tua khit tak cianginah hi takah Mangmuhna lian 4 tang 9 paninah tang 11na sungah God is praised before proceeding. Tua bangah thukhenna a kipat ma, a kipat ding tak cianginah mate Pasian phatna pen ging ziahziah, vantung leitung leinuai-a om khempeuhte inah Pasian inah man hi, Pasian inah thuman hi ci-inah Pasian phat ziahziah hi. Tua mah banginah hi takah i theih dia bang hiam cih leh tua thukhenna munah tua scene cih ciangin tua minkuin mate tua thukhenna munte ah pen Pasian kiphatna pen a thupi pen inah kizang a, Pasian i thukhenna inah mi khempeuhte dingin a man hi. Pasian thukhenna hanginah hih mawhna khempeuh pen a bei ding hi ci-inah Pasian phatnate kinei ziahziah inah, Topa aw, nang pen bel thuman pa hi teh, nang pen kicing kilawm hi teh, nang inah minthanna le vangneihna khempeuh, vangliatna khempeuh nang a hi, nang inah na khempeuh na bawl a, nang inah a tawntung tawntung inah a om ding pa, a bei ngei lo, na kipatna kithei lo, a tawpna a kithei lo Pasian hi teh ci-inah mi khempeuh inah tua Pasian, tua takah om khempeuh inah Pasian pen phat ziahziah ding hi ci mawk hi ve. Hih pen koi tak kimu thei hiam cih leh Mangmuhna lian 4 tang 11na sung Pasian i hihna, Pasian i vangliatna pen kiphat ziahziah ding hi ci-in ah hih takah Lai Siangtho sungah siangtak a hong gen ahi hi. Tua manin hih takah i et ding ah bang hiam cih leh tua Pasian i vangliatna, Pasian i hoihnate kiphat tak ciang Pasian in a tua thukhenna hong nei a, hih takah Mangmuhna lian 4 sungah bang teng kimu thei hiam cih leh 4 le 5na sungah Pasian i thukhenna kipatna ni cih pen kimu a, Pasian in ah hih a thukhenna pen a pat pen koi pana kipan hiam cih leh tua vantung gamah i tun tak ciang kum 1000 i man sung beka thukhenna kipan hi zenzen lo a, bang hanga mi siangthote pen Jesu hong pai tak ciang vantungah puaktohna ngah thei hiam cih tak ciangin ah thukhenna cih pen a kipan khin hi a, nisim in ah investigative judgment ci-in ah nisim in ah thukhenna pen kipan toto khin a, tua pen bel hih takah Mangmuhna lian 4 le 5na sung i et tak ciangin ah thukhenna kipatna pen 1844 pan kipan hi ci-in ah hih takah Mangmuhna lian 4 le a lian 5 sungah kimu hi. Tua khit tak ciangin ah tua vantung gam i tun tak ciangin tua thukhenna khempeuhte pen man le man lo cih pen bel tu-in ah dena i gensa mahmah upa 24 cih khawng tak ciangin ah witness i cih khawng eite dingin ah tetti ding a vantung mite le upa 24 i cihte khawng in ah i man le i man loh cih pen bang tawh hong en ding hiam cih leh the book is open. Tua lai sungah kiciamteh eite i record khempeuh, eite na mawhna nei, mawhna tampi tak bawl, tua ci, tua ci, ahi hangin ah a tawpna tak ciang eite pen a sisan tawh mawhmaina hong pia hi cih a nuai-ah a ki-at kiau lai malkhat pen Jesu in ah hong sim tak ciangin ah eite pen tua pana suahtakna ngah ding. Maw, tua manin ah leitungah eite mawhna i bawlkhakte zong pen om mah inteh, a taktakin ah eite in ah i kisap mahmah pen bang ci leh mawhmaina i neih thei ding, Pasian mah i belh dandan ding. Mawh mah taleng, thanem mahmah taleng, Topa aw, nang bek ka Pasian hi teh, nang bek ka Topa hi teh, nang hong um ing, mate, nang na khempeuh, ka nuntakna a hoih lo khempeuh hong laih thei teh. Amah na muan nak leh Topa Jesu pen na to a, na neih det a, na nutsiat kei ngiat leh Topa pen nang a ding a hong ding ding hi cih pen hih takah kimu thei hi. Tua laibu sungah hoih lo khempeuhte pen mate dawimangpa'n ka ci mah ve leh, hih pa hoih lo, hih pa hoih lo. En ve ia, a laibu bang sah nei na ia, mawhna hi cia cia, hih zahzah pha hi ven. Hih pa pen bel a hell sung tu ding a, kei tawh hell sung pai ding mah hoih hi ci-in ah dawimangpa in ah tua hun dongin ah mihing khempeuh mawhsaksak lai ding ci mawk ahi ve. Mangmuhna lian 12:10 sungah the accuser of the brethren a cih mah bangin ah hih i sanggampa Satan in ah eite hong mawhsak den pa hi a cih mah bangin ah Satan in ah eite hong mawhsak den ahi hangin ah eite hong mawh mah hang ahi hangin ah Topa in ah ka sisan tawh hih teng khempeuh aman gumpa le honpa a hong san manin ah ka sisan tawh hih khempeuh ka maisak hi cih kiau khat tawh eite pen suahtakna ngah in ah eite nuntak tawntungna ngah ding hi hang ci. Tua thukhenna sungah koi bangin ah kizang hiam, koi bangin ah kitu a, koi bangin ah thukhenna kibawl hiam cih pen hih takah Mangmuhna lian 6, 6 le 11na sungah hong ki-at to a, hih i et toto tak ciangin ah a bang teng kihel hiam cih leh the judge in ah thukhen mangpa pen kua hiam cih leh Pa Pasian hi in ah the jury i cih tak ciangin ah dena i cih mah jury i cihte pen amau pingya shin mate experience nei, leitungah om sungin ah Pasian in ah tuam vilvel ah a zat ahi zongin ah Jesu a sihna pan hong thawhkhak tak ciangin ah hong thokik a vantungah Jesu tawh a kahkhawm cihte pawl tak ciangin ah Enoch-te, mate Moshe-te ahi zongin ah Pasian muang a Pasian hangin ah gupkhiatna a ngahsa mite tua takah eite a dingin ah hih pen man mah hi, tua ci hi, tua ci, kei leitung ka om laitakin zong tua ci ngei hi ci-in ah eite a dingin ah hong support thei ding, tha hong pia thei ding le hong phisin thaksak thei ding pen the jury kici in ah tua pen 24 elders, upa 24te kihel in ah tua ciangin the attendees, tua takah eite a dingin ah witness ding, eite tetti dingin ah vantung mi khempeuhte pa dingin ah, tak ciang attorney cih tak ciangin ah eite a dingin ah hong dinsak ding, eite a dingin ah a hoih theithei hong gensak ding Jesu pa in ah, tak ciangin ah the witnesses ci-in ah Pasian sungah a nuntakna a bei dongin kipia, thahna thuak a, ahih kei leh Pasian i teltuam, Pasian a dingin ah a si a nungzuite zongin ah tuamtuam teltuam tampi takte pen in ah eite dingin ah tetti dingin ah hong dinpih ding hi cih pen hih tak kimu hi. Tuni hih takah i et tak ciangin ah Pasian i vaihawmnate pen a lamdang takin ah Pasian in ah mihingte dawimangpa in ah hoih lo, hoih lo ci-in ah nisimin ah i hoih lohnate kawkkawk mah taleh vantung i tun dong mah in zong dawimangpa in ah hihte ka mite hi vaw, bang hangin ah vantungah paipih na hiam ci-a kawkkawk lai ding hi mah taleh Topa eite tang dingah a dingpa in ah eite a dingin ah na sem a, hihte pen ka sisan tawh ka sawp siangsa, ka mi siangthote hi ci-in ah hong gen ding hi ci. Bang hanga tua banga Jesu Khazih pen eite tang dingin ah ding a, eite tang dingin ah i mawh phel ding le tayatuci ahi Pasian mai-ah ding a eite hong defend ding, eite hong kakuai ding, eite hong huh ding a bang hangin ah ding thei hiam cih tak ciangin ah amah mah in ah leitungah hong pai a, mihingte i haksatna khempeuh, mihingte i tuahna khempeuh, mihingte mawhtheihna, mihingte lungsim khempeuh aman a tel ding a leitungah hong pai ahih manin ah amah bek in ah eite dan tel thei hi. Jesu bek in ah eite i mawh dan ahi zongin ah i kisik theih dan ding, leitung nature ci mai ni, leitung pian dan pen Jesu bek a tel ahih manin ah tua the Lamb is worthy of judging. Tua Jesu in ah amah i cih peuhpeuh, hih ka mi, hih pa pen hoih hi, hih pa pen gupkhiat nadingin ah kilawm hi a cih nak leh Pasian in ah Jesu i cih bangbang pen aman a mang ding a, Jesu pen kilawm hi ci-in ah Lai Siangtho sung na ki-at hi. Mangmuhna lian 5 tang 9 sungah i sim tak ciangin ah, and they sang a new song. Mi siangtho khempeuh Jesu hangin a suahtakna, Jesu hangin a gupkhiatna ngah khempeuh in ah la hong sa a, Pasian Tapa Jesu, tua Tuuno in ah a kihong lo laibu khempeuh, mi siangtho khempeuhte i nuntakna a kiciaptehna laibu khempeuh a hong ding le na khempeuh eite tang dingin ah hong ding dingin ah kilawm hi. Bang hang hiam cih leh amah in ah a kithat Tuuno hi a, amah i sisan hangin ah ei khempeuhte, ei khempeuh, migilo khempeuh, leitung mi khempeuhte mawhna ama sisan hangin ah aman hong tankhia a, amah in ah leitung khempeuh paunam kim mi khempeuhte eite i Pa Pasian, i Topa hi ci-in ah mi khempeuh gupna ngahsa mi khempeuh, mi siangtho khempeuh in ah Topa phat in ah om ding hi ci-in ah hi takah Mangmuhna lian 5 tang 9 na sungah ki-at hi. Tua tak ciangin ah Jesu Pasian in ah eite thukhen dingin ah kilawm hi. Eite tang dingin ah ding a, eite dingin ah a hoih pen a hong gensak, eite hong gupkhiatna hangin ah eite suahtakna i ngahnate pen Jesu in hong genkha a, leitung mi khempeuhte mawhna pan a suakta mi khempeuhte, Pasian thu um mi khempeuh, mi khempeuh in ah Jesu pen i Pasian, Tuuno pen kilawm hi ci-in ah la kisa ding hi ci-in ah hi tak ki-at hi. Pa Pasian in ah ama khut sungah laizial khat hong nei a, tua a laihual Pa Pasian in ah a khut sungah a neih pen tua thukhenna hun sungah ama i etkak nadingin ah hong zang ding hi ci. No one is worthy opening its seals and judge. Tua vantung gama gupkhiatna ngahsa mi khempeuhte lakah zong kuamah in ah hih laizial pen a hong dingin ah kuamah kilawm lo hi. Ahi hangin ah Jesu khat bek in ah tua laizial, tua Pa khut sungah om laizial hong dingin ah kilawm a, amah pen leitungah a kipaisak a, mawhnei khempeuhte i nuntak theih nading, gupkhiatna ngah nading a a kithat Tuuno Jesu hi a, tua Jesu, tua Tuuno in ah mi khempeuhte, leitungah mawhna nei mi khempeuh, gupkhiatna ngah khempeuhte a tang dingin ah, a ding dingin ah amah pen a kilawm pen hi a, amah in ah tua laizial hong ding le tua laizial i cih tak ciangin ah gupkhiatna ngah le ngah lo ding thukhenna laizialpi a hong dingin ah amah kicing a, amah pen siangtho a ci-in ah hi takah, tua manin ah tua laizial a hong ding a Jesu bek kilawm a, bang hang hiam cih leh ama i hoihna le ama i sianthona tawh tua mawhnei khempeuhte a khialhna khempeuh aman dalsak a, tuamsak hi ci-in ah hi takah Mangmuhna lian 5 tang 5 panin ah tang 7 na sung ki-at ahi hi. Tua khit tak ciangin ah tua laizialte pen Jesu in ah hong hong a, tua laizialte pen Jesu in ah hong sim tak ciangin ah mawhneite le mawhnei lote ci-in ah a kitheihna thukhenna hong hi in ah, tua khit tak ciangin ah vantung pen bel tua laitakin ah burst ci-in ah mete aw lianpi le mete a ngaih mahmah Jesu phatna, Jesu pahtawina la hong kisa a, tua pen bangci Pasian i amazing of love, Pasian i hehpihna le Pasian i itna liatna, Pasian i itna bangzah ta in ah manpha hiam cih pen la in ah tua laitakin ah gingtakin ah mi khempeuh, gupna ngah khempeuh in ah hong sa hi ci-in ah hi takah ki-at ahi hi. Bang hangin ah mi khempeuh in ah Jesu pen manpha a, Jesu pen kilawm a, Jesu itna pen bel lian a, mi khempeuhte a dingin ah kicing hi ci-in ah hong sa uh hiam cih leh, tua pen bel tua thukhenna i a khiatna hi a, tua thukhenna in ah mi siangtho khempeuhte, Pasian a um khempeuhte i hoih lohna, hoih lohna gengen nading hun hi lo a, Jesu Khazih in ah ka sisan tawh hih khempeuhte amau mawhna panin ah suahtakna ngah a gupkhiatna ka pia hi cih laizial pen a sim ahih manin ah tua hun laitakin ah Jesu in ah mi khempeuh a it dan, mi khempeuh lungsau takin ah aman hong it dan, leitung mi khempeuhte dingin ah nuntakna hong pia in ah hong tatkhiat dan khempeuhte pen Satan ahi zongin ah mi hoih, mi hoih lo khempeuhte in thei in ah, tua tengah mi khempeuh in ah Pasian hoihna pen thei ding hi, ci-in ah hi tak kiat hi. Tua tengah bang, not to find out how bad we are. I hoih lohnate a kigen ding laizial hi lo a, tua laizial in ah to reveal how good God is. Pasian hoihna, Pasian hoihna, Pasian vaihawm siamna, Pasian hoihna hangin ah Jesu pen leitungah hong pai a, mate, Jesu in ah i mawhna panin ah hong tankhia a, tu-in ah Pasian hoihna, hong itna, amah i hong angvannate hangin ah, Jesu Khazih hangin ah, tua tuuno hangin ah, tua a kilawm tuuno hangin ah mi khempeuhte in ah gupkhiatna ngah hi hang cih pen tua takah kitel ding hi. Tua pen tuni-in ah gupkhiatna, gospel, lungdamna thu i cih pen kigengen a, leitung bup ah kigengen, kigengen a, lungdamna thu kigen, mi khempeuh piangthak a, bangzahta piangthak a, bangzahta Pasian um a, Pasian mite i hi hangin ah dawimangpa in ah tu laitakin ah zong ka mite mah hi hong cici lai. Bang hiam cih leh thukhenna om nai lo ahih manin ah ei zong nang pen guta khat in ah hong kingawh henla, hong kikhia leh nang pen thung sung na pai phot kul a, na mawh leh na mawh loh pen thung sung na tun tak ciangin ah nang a dingah hong ding ding, tayatu ci zongin ah thukhen khat in ah, nang a dingah a ding thukhen mang khat in ah nang khial kei cei a cih matengin ah nang pen inn ah na ciah theih loh mah bangin ah, tuni-in ah zong bangzahta eite Pasian mi hi khin mah taleng, Pasian Jesu Khazih hangin ah eite gupkhiatna ngah khin hi mah taleng, Satan in ah hihte pen mimawh hi ci-in ah Mangmuhna lian 12 tang 10 na sung gen mah bang, eite pen mimawh mah hong tangtangsak a, tua mimawhna hong tangsakna khempeuh Satan in a tel theih nading, mawh kei mah ei, Jesu Khazih sisan in ah tankhia mah ei cih lungkimna pen leitung bup le Pasian i ukna sung khempeuh ah tua Pasian i thumaanna pen a kilatna pen bangci thukhenna hi a, tua thukhenna a om tak ciangin ah Satan mahmah in zong mawh mai ngei, kei pen hell sung ka pai ding hi mah ei, mi siangthote mahmah zong Jesu in ah ka sisan tawh ka tat hi ei a cih tak ciang bekin ah tua thukhenna panin ah Satan pen bangci hell sungah pai a, Satan le ama a um, ama nungzui khempeuhte in ah sih tawntungna tua takah ngah ding hi cih pen tua thukhenna om kei leh eite zong pen man maw man lo maw cih pen bel thukhenna om lo ding hi mawk hi. Dawimangpa in hong mawhsan ding, hong mawhsak den ding. Thukhenna om tak ciang bangin ah dawimangpa mawhna zong pen, dawimangpa hoih lohna zong pen, leitung khempeuh Pasian bawlsa, Pasian uksa mun khempeuh panin ah dawimangpa mawh mah ei, Pasian itna pen kicing ei, Jesu gumkhiapa in ah hih a mi siangtho khempeuh gum mah ei cih, Pasian i itna, Pasian leitung mi khempeuh hong itna mi khempeuh in a muh theih nading mun pen tua thukhenna hi a, i cihnopna bangin tua thukhenna mun i cih pen bang bangci bawlsiat nading a thukhenna hi lo a, mi hoih khempeuh hoih mah ei, a hoih mah hi, Topa Jesu in ah ka sisan tawh ka tat mah hi, amaute midik hi ci-a a gen nading mun le a hun hi a, dawimangpa mahmah in zong kei pen mi hoih lo mah hi ngei ci-a, kei pen sihuai mah hi ngei, hell sung paihuai mah hi ngei ci-a, aman amah le amah a hoih lohna a kitheih nading mun hi a, Pasian pen man mah hi, Pasian thukhenna pen man mah hi ci-a a cih nading hun pen tua thukhenna hi a, tua thukhenna hun ding eite na ngaklah mahmah hi a, tua thukhenna hun om khit tak ciangin ah dawimangpa zong hell sung pai a, tua kipanin ah sih theih nawn lohna le dawimangpa khemna om nawn lo ding a, tua dawimangpa zong pen tawntungah kisia a, cikmah hun a tua dawimangpa hong pai kik nawn lo ding a, tua thukhenna in ah vai khempeuhte siangsak ding hi cih pen Pasian itna kilat nading mun thukhenna hi cih pen tuni-in ah hih takah hong gen nuam ing. A za ngai khempeuhte tungah Topa in ah tua thukhenna lau lo a, tua thukhenna munah suahtakna le Pasian itna a tel semsem thei dingin Topa in ah i nuntakna khempeuh ah hong ompih ciat ta hen. Amen.